Hnub no yog lawv hnub lawv mus ua tshoob los na. Lawv pem ua tshoob los, ua tshoob deb, ua tshoob puag tim Muas Loos. Los peb mus saib lawv puas cog khoom puas ntau lawm. Peb npau. Ua kuv lub pom tsaus luaj. Tsis ob koj tso tsis dawb. Mus xauj lawv cov khoom os. Peb xauj lawv cov nyab cov khoom na, khoom puas ntau na. Tuaj los. Xauj nyab cov khoom sob. No cas muaj ib lub hwj dej, lub xeb maiv os lawm yog. Lub xeb los. Muab koj niag ntxhais ua. Kuv ua li los kuv tsis khoom li, kuv tseem thaij. Ob leeg peb leeg ntej mas pom lawm. Peb mus xauj lawv cov khoom sob. Lawv lub tus los yog lub rooj a. Lawv noj tshoob, lawv yuav nyab Hmoob deb, yuav Hmoob nyab deb deb los ces. Mus ob lub xeem na. Lawv peb mus xauj nyab lawm. Mos Liab, peb mus xauj nyab na ha. Peb mus cuv nyab. Mus xauj nyab. Leej twg mus? Tuaj los, es koj ua muam los? Koj xiab os. Tus no yog nyab, tus no yog muam. Tus nkauj nyab, tus nkauj muam, tus dab laug npe koob, tsis pom niag thaub a.